Kuki militant singna tamthina hatok pikraba mahiroi linthongambi amadi Hemanjit anigi achumba wayal purakpa oirasanu amadi laikhidraba anigi thawaina mapugi nakta ingna chikna leiba oirasanu haina ngarang numidang National Highway 102 na fauduna chatliba Khangabok kaithelda maira katuna thongnikre Khangabok apunba maira paibina sinduna pangthokiba thauram aduda miyamna laikhidraba anigi photo amadi kanglupki irang asida laikhidraba maitei athauba singi photo da lay amadi maira katkhi tungda National Highway gi nak yet leptuna kholau kayasu lauki sarugya khibi maira paibi amana phongdorakpada Kuki militant singna maitai da yengliba mideng asi yamna pende irang asi ki manungda maitai singna Kuki nupi kaya kankhiba yaukre adubu makoina di pikliba mahairoi nupi macha fauba yauna minungsi haitana hatbiba si yamna pende laingakna kanglup animakta chap manaba mideng yengbiu mihat aduda chenaba sing akanba ahakpa chairak piu mahairoi anigi hakchang imung manungda sinabiro haina phongdoklakhi Kuki gi chagumna ba mogi pusen akhoi asukimati thamosoi adok naugraba chagumna mogi mamita ko kari horo hoge su naugraba isa anisu akhoi gi Hemanjit amasung linthongambi anibu mihat thina hatbigi ba Kuki militant singna adugi damba akhoi asukimati thamosoi ko nuai daba pawi adubu ngasi hoje pal sarkar sina moibu mihat pasing phare haibase akhoi asukimati harawi asukimati chauthai thagali sarkar bu tawdabu mihat phare harabanina makhoibu haliba misinduna makhoigi laibam sosochodra khangmam thui maramaduna moigi masa Hemanjit amasung linthongambi anibu akhoi mama oibi akhoida sinapiyo haiba wapamje akhoi ngasigi mama oibi suna thamoi chokna akhoi mihat pasing amadi paliba sarkar sida akhoi higau sana nijari moibu aduga ngasigi asigumlaba sathiraba Manipuri tangdu letadraba asigumba athauba isasingina moigi ahoba moigi awatpa kanana mensingani ngasi aduna ngasi paliba sarkar amasu India government chathariba popigi lan maraksida ngasi mama oibe akhoibu khangda mai thanda thangalaga ngauba akhoi yaningde tampaki lamda Kuki isasingbu mama oibe akhona kangibudo moina tikari gi nisingde adu naugraba isa anisibu hatpa matamda moigi thamoi pandabra maramaduna hoji isa anisigi masado akhoi mama oibe khota sinabiu